¿Sale? Ahí suena, ¿sí lo ves? Ronquido. Ya, éntralo. Ruido de tensor de la correa y el movimiento que tiene también. Tensor y correa reemplazado, ya no hay vibraciones como tenía el otro. ¿Sí? Aquí ya solucionamos el ruido que tenía, las vibraciones. Que sería este. Pierde la presión el resorte y hace vibraciones. Y el rodamiento también está averiado. La correa. Listo. Ahí no están las vibraciones ya. Si hay vibraciones en un sensor, amigo, ya hay problema. Él no debe por qué tener vibraciones o brincoteo, nada por el estilo. Un Nissan Sentra. Ruido de motor al arrancar.